Helo a chroeso i Pryd ar Dafod, y podlediad sy'n trafod bwyd, iaith a lot o bethau eraill. Fi yw Dewi a ti yw Ianto. Ie, cywir. Yn y benod hon, dim wythnos ma, fi wasyn gweud wythnos ma, ond fi wedi dweud yna, symot, mae gyda ni person fi wedi bod yn gofyn ers amser hir i fod ar y pod, ond wastad ddim wedi ffeindio'r amser cywir, tan nawr, y cyflwynydd, y DJ, y dyn ymrydden o'r dramodydd, yr actor, be arall sydd gyda ni, y tywysydd, y foodie, y good-looking guy, Gareth Potter. Hei, fi'n licio chi. Siwmai. Siwmai. Yn braf iawn fod yma, o'r diwedd. So, ni'n gofyn bob tro ar y dechrau, Gareth, beth oedd y peth diwethaf ti feta? A sy'n rhaid ti ddweud y snacks nes i ddod ai ti, sef roasted chickpeas, yn yr airfryer. Sy'n rhaid ti ddweud rhaid. A beth oedd y peth diwethaf go iawn? Peth diwethaf go iawn i mi fwyta, bod y chickpeas yn blasus iawn. Gydnes i pack lunch i fi hi'n heddi, cos fi'n gweithio yn Sain Fagan. Ac fe nes i tuna salad gyda bach o beth bynnag oedd yn waelod y ffridge, gyda can o tuna, bach o mayonnaise, a'r secret ingredient sy'n neud i fi really edrych ymlaen am sgynno, yw fi'n redo'r shelves yn Aldi neu Lidl, mae dyn nhw rice wedi, ond heddi, ges i lentils, tomato i lentils, hugely recommended fel sort of snack amser cynno. Maen nhw mewn packet, ti'n siafo nhw mewn microwave, a ti'n bynga nhw ar ben y salad, ac mixo fe gyd i fyny, a a nes i really enjoy bit o nhw. Be, so fel microwave rice ond microwave lentils? Yeah, like, fi'n licio'r microwave rices sydd gyda nhw, maen nhw'n dda iawn, ond dim yn rhaid plaen. Maen nhw'n gwneud yakitori rice sy'n arbennig, mae'n Mexican rice yn okay, maen nhw hefyd yn gwneud quinoa, so di pobl o'r Cymoedd ddim yn bwyta quinoa fel arfer, ond pobl o'r Cymoedd, mae'n alright, mate. Yeah. Mae'n saff i fwyta. Fi'n meddwl bod, fi'n licio quinoa, cos mae'n high protein, a I'm a bit of I need to eat protein, neu byddai'n cysgu drwy pnawn. Beth yw quinoa? Beth yw e? Mae'n grain. Ancient grain, fi'n meddwl. Yeah, ancient grain of the Incas, neu rhywbeth, from the Andes. As in, fi'n meddwl bod nhw'n tyfu rei newydd, jyst o gomod i'n poeni. Ie, ti'n mynd cael nhw o cadw flynyddoedd yn ôl. Ie, maen nhw ddim fel yn dymos o Tutankhamun. Chi'n mynd i Manu Picchu, maen nhw wedi llofreddio un o'r peasants, a gwaed wedi dod lawr, a maen nhw wedi tyfu y grains yma gyda gwaed yr slaughtered Inca kids. Fysa'r Incas yn surprise you bod yn Aldi blynyddoedd wedyn. Ie, a bod ti'n gallu just taflu fe'n y microwave. Ie, wel mae'r pobl Sbaen wedi dwyn nhw off yr Incas. Ie. Ydy'r Incas Aztecs yr un peth? Dyn nhw ddim yr un peth. As in, yn nhw'n debyg? Ond Same region. Pobl indigenaidd o De America. A dwi'n awful, cos mae e fel gweud bod New Zealand yr un peth a Australia, a bod Cymru'r un fath ar Alban. A mae'r ffaith am Aztecs bod Oxford, Prifysgol, beth o'n Gymraeg? Prifysgol. Rhydychen. I get the wrong all the time. Dyna pam is i ddim yna. Mae hwnna'n hun na'r Aztec Empire. Ydy mae e. Amazing, yeah. Cobl o filoedd o flynyddoedd. Na ddim gymaint yna, mae'n fel 1600. Okay. Ddim mor bell, neu felly... dim fel 6 ar ein, dim mor bell hynny yn ôl. Ond pan nath yr Sbaenwyr mas na a llofrydd nhw gyd, oedd hwnna ddim mor, Vastigo da Gama nath wneud hwnna. Yeah. Sa'n gwybod, sa'n big ar hanes De America, ond ti'n gwybod, pobl gwyn yn dwy'n air pobl. It's the same old story. Fel Rufeiniaid yn dod fan hyn. Mynd i dolau coffee. And little did they know, a few years later, Shan coffee. That's it. Crazy. That's it. Known. Yeah. Sôn am amser hir yn ôl. Good link. Great segue. Yeah. Gwych. Sôn am amser hir yn ôl. Dy blentyndod, ni yn mynd at fwyd o dy blentyndod. Oh my god. Ond cyn hynny, ni eisiau gwybod, o ble ti'n dod, ti'n dweud bod ti'n foi'r Cymoedd,
Ond fi jyst yn nabod ti fel boi o rownd Caerdydd. Yeah, well, yeah. We o Gaerffili. Chi'n gwybod, mae hwn wedi cael ei recordio cyn by-election Caerffili. Ond mae rhyw Tory ar nhw Gareth Potter yn sefyll. Dros y Tories. O'n i'n meddwl sefyll yng Gaerffili nawr ar gyfer y Senedd. Fel the real Gareth Potter party. A just ond, just er mwyn split o'r reform vote, really. Ond dim podlediad y politicaidd i hwn o gwbl. We o Gaerffili. A fi yw'r Gareth Potter go iawn o Gaerffili. Gwaris i fy arddegau Abertrydwr, sef pentre gyda'r oedd yn pwllo eisoes wedi cael lawr. So, o'n i jyst yn tyfu fyny yn Abertrydwr yn ymwedig. O'n i jyst gweld y lle mynd lawr y can, really. Ond yn lwcus, o'n i really mewn music, so o'n i'n dod ar Gaerdydd eitha lot i mynd i gigs. Unwaith o'n i'n 14, dwi'n meddwl. O'n i mewn punk rock band. O'n i'n dod i weld punk rock bands yng Gaerdydd. A wedyn, a trwy hwnna, nes i ddechrau mynd lawr i'r bai, cos oedd reggae lawr yn y bai, ac o'n i'n really licio reggae. So, yeah. A ni siarad am Geraint Jarman just nawr, a ti'n modd, yeah. Fi'n ddigon hen i wedi mynd i'r Casablanca. Clas. Fi'n ddigon ifanc i beidio gwybod beth yw hwnna. Casablanca yn legend o clwb. Oedd e'n gapel Cymraeg lawr yn y bai, oedd neb mynd i, so oedd e'n troi mewn i clwb. A dyna lle oedd y reggae bands a Geraint Jarman yn chwarae. Ond oedd bands yn dod na, nes i weld ail symudiad na unwaith. Oedd grwpiau Cymraeg yn chwarae lawr yna hefyd. Ac nath, cofio, Spandau Ballet yn chwarae lawr yna. Pan oedd New Romantics yn rhywbeth newydd. Mae yna lun briliant o Steve Strange ar y New Romantic eitha flamboyant. A'n cael pint yn y ship and pilot gyda bunch of dockers. A mae'n briliant o lun. A fi'n lyfo hwnna. Nice. A o ti'n sôn cyn i ni ddechrau recordio ynglyn â bod Geraint Jarman yn tynnu ti mewn i music Cymraeg, oedd y Gymraeg yn beth mawr yn tyfu lan yn Caerffili ag Abertrydwr, neu oedd e'n beth? Ie, ddan i fi. Weirdly, dwi'n mam a dad ddim yn siarad Cymraeg. Dad ddim gyda ni rhagor, ond dyn nhw ddim yn siarad Cymraeg. Ond oedd yn hen fam gi'n siarad Cymraeg. Gas i eni yn 1886 ac yn ddiw Sir Fynwy. Ac oedd hi'n ferch ffarm. Nath hi ddim paso'r Cymraeg ymlaen, ond doedd pobl yn y de'n enwedig ddim yn paso'r Gymraeg ymlaen. Oherwydd y Welsh Not, oherwydd brad y Llyfrau Gleision, oherwydd yr chwyldro diwydiannol, pethau fel yna. Oedd e ddim yn ffasiynol, oedd y Cymraeg yn cael ei edrych lawr arno. If you want to get ahead, speak English oedd y thing. So, a Welsh Nots yn cael ei defnyddio adeg ni i bwrw y Gymraeg allan o plant. So, nath yn fam gi ddim siarad Cymraeg, nath yn fam i ddim siarad Cymraeg, ond oedd gan yn fam i ffrind oedd wedi symud lawr o Llangefni, Ynys Môn, Llangefni, South East, ac oedd hi wedi priodi athro ieithoedd modern yn Lewis Boys School. So, ond oedd hi moyn dwy'n i teulu nhw i fyny yn y Gymraeg. So, oedd hi orfod i fe i ddysgu Cymraeg. Ac oedd plant, a nath hi ddechrau ysgol feithrin yng Nghaerffili. A nath mam mynd, na i ddanfod plant fi i'r ysgol feithrin. So, dysgus i Cymraeg yr un pryd ni'n dysgu Saesneg, really. Ac wedyn nes i'r ysgol gynradd yn 2 o 2 anner, sa'n gwybod beth o'n i, ond oedd yn y 60s. Amser maith yn ôl. Yeah, as in 60s y ganrif diwetha, yeah? The 1960s. Yeah, with the Beatles and the Rolling Stones and Dafydd Iwan. Nes ti ddweud fatha term fanna, a fi'n meddwl amdano fo weithio, ti'n meddwl fel yr phrases Cymraeg mae pobl yn dweud, dwy'n i fyny, neu fel... Stole up. Yes, I was stolen up. Absolutely. Fi'n caru pethau fel yna, ti'n meddwl fel, dy ddim yn neud synwyr yn Saesneg, ond mae'n neud synwyr yn Gymraeg.
Odi, wel, o'n i'n siarad, o'n cael gael gyda rhywun, ddoi, dwi'n meddwl, yn sef agan ei echddo, ti'n modd, ac oedd rhywun oedd ffili siarad Cymraeg, oedd hi'n gwneud ffyn o idioma Cymraeg. Ac, oh, it don't make sense, man. And i'n gweud, well, no, it's an idiom, it's not supposed to be. But in English, is this? Sa'n cofio beth oedd e. So, I'd say, well, it is funny that, because, you know, if you speak English, you go over the top. If you speak Welsh, you go over the dishes. That makes no sense whatsoever. But it's a great... Oh, dyna beth ni'n gweud. Why do you say, like, you know, when it's raining cats and dogs, why is it raining old ladies and sticks? Ac o'n i'n gweud, one, that's brilliant. O'n i'n gweud, oh, it's because you've got a really dark sense of humour, medda fi. Beth yw ni? Ni'n licio bwrw hen bragedd gyda ffyn. Which is really funny if you me. Yeah. Ond oedd hi just yn edrych arno fi'n stupid, cos oedd hi ddim o ddwyieithog. Na beth o'n i'n really like pob o fel. Na beth fi'n like Griff Rhys, ti'n cael caneuon lle mae'n neud sort of bilingual puns a Dave Evans, a David R. Edwards o Datblygu yn neud hwnna. Ac he was hilarious to be in a pub with, cos oedd yn dweud pethau fel y drwy'r amser. Ac, yeah, and mae cyfieithu idioma, fi beth wedi lyco actually cyfieithu idioma heblaw bod e'n really funny i wneud. So dwy'n i funny, I like that. I was stolen up. Yeah, fi wastad mae dy fi fel delwedd yn ymhen i o rhywun yn just nick a babi, ti'n meddwl? Well, Taffy was a Welshman and Taffy was a thief. Yeah. Sôn am fynd dros ben llestri, ochr arall i llestri, mae... na, dwi'n am reading gweithio, it's not a good one. Rhywbeth am llestri. Dros ben llestri, ond mae'r llestri'n lan, ond pan oedd llestri ddim yn lan, oedd bwyd yn nhw. That's a rubbish link. There we go. Neith o weithio. David Brunt is in the house. Oh, God. Ydy yn really gael ei clipo? Yeah, okay, great. Cael look at the camera. Great. Pa fath o fwyd o'ch chi'n cael fel plant yn Cyffili ac Abertrydydd de? Wel, oedd e beth yn teimlo fel e, ond fi'n meddwl oedd e'n eitha llwm. Cos oedd hi'n byta bwyd offal. Ie, o'n i'n byta lot o Oedd y offal. pyn yw hwnna, neu'n bwyd Oedd e ddim yn awful, cos fi beth wedi bod yn ffysi gyda bwyd, a fi, all right, I'll try it. Fi oedd yr Indian teulu oedd yn hoffi tripe. Oh. Yes, I mean... Neb yn hoffi tripe, ond ti'n mynd i rai gwledydd. Stood me instead when I became, ti'n fatha teithio gwmpas y byd. Cael tripe in Thailand and rhywbeth. I was like, yeah, I can eat this. Ac ma'n edrych arno fi, meddwl, bloody hell, a white person eating tripe. Ac, ond fi'n cofio cyrraedd adro o'r ysgol unwaith, ac oedd pen mochyn yn y ffridge yn edrych nôl arno fi. Oedd e'n eitha daunting. Ond oedd mam yn neud bron allan o menydd y mochyn. Oedden ni'n bwyta afi, oedden ni'n bwyta kidney, nes i'n mrawd cael llawdriniaeth ar ei gidney fe pan oedd e'n blentyn bach. A os ydyn roed, oedd pawb, wel, fi a Hyw ym mrawd i, yn gwybod actually beth oedd kidneys yn neud. A oedd yn gweud, right, na ni mo. So na, yeah, digon ar hwnna. Absolutely not. Ond, so, o'n i'n bwyta pethau fel na. Tymod, cut chip. A wi dal like a cut chip sydd erbyn hyn yn kind of fashion o pig cheeks. Yeah. Tymod? Y cut sy'n nawr yn ddryd. Yeah. Yn nolingly. Yeah. Sy'n brynu ox chicks oedd ysgriffa? Yn ddryd. Yeah, o'n i'n cael oxtail soup. Wedi wneud, oedd y mam prynu, tymod, canffonau uchen. Ac oedd yn gret, ond bod chi'n skimmo gyda'r fat off. Ac o'n i'n kind of lico, o'n i'n bwyta unrhyw bit, stuff eitha blasus. A oedd yn gret, cos oedd yn hardy yn eitha notoriously, oedd e ddim yn bwyta betis. Oedd e'n like, you know, oedd e'n absolutely gwrthod bwyta beth mae yng Ngwraig o Lerpwl yn galw'n turnips, ond dim turnips ydyn nhw, ond... O na, dim turnips ydyn nhw, ond Swedes. Ah, yeah. Yeah? Yeah. So, oedd yn hardi'n gwrthod Swede. O, fi'n lyfo Swedes. Maen nhw'n bryl. Maen nhw'n sort of eitha melys. Mae'n hardy hefyd. Gwrthod beth y Swede. Na, ie. Wel, mewn cawl, mae'n iawn. Dim yn gwybod beth yw e. Ah, right. Meddwl bod e'n Os wyt ti'n neud cawl,
go iawn. Mae rhaid Ti i angen gael swyd yn yna fe. Bach o'n felys, mae'n rhaid i gael mewn na. Mae'n mynd i wneud mash swage. Ie, Ie, nes i wedi syl. Swedge. Swage. Ti'n mynd, mae'n rhaid i yn gael turnips, cos mae'n dod o Lerpwl. Ie. Ac yn gweud, that's not a turnip, it's a swede. A dwi'n gweud, no, it's a turnip. Ac yn i'n agio am ages, so nes i just edrych, no, right, dwi'n mynd i bach o research ar hwn. A chi'n gwybod beth ydyn nhw? Go on. Swedish turnips. Fe na, beth yw. Yeah. So I went, we're both right. That's neb yn gael nhw'n Swedish turnips. Swedish turnips. Nago, so none beth ydyn nhw, you know, es i mor bell a Wikipedia. Lovely. Yeah. A os ti eisiau bod yn gywir o hyn ymlaen, Yeah. Swedish turnips. Yeah. Dewi, cwestiwn ti randomly. Go on. Sôn am bethau awful. Bwyd awful. Dim awful. Ofnadw. Beth yw'r peth mwyaf awful ti di bita? As in, disgusting. Na, awful. Awful. Come on now. Ie, cwestiwn da. Fi actually ddim yn gwybod. Zyn, Gareth, wyt ti'n gwylio, wyt ti'n gwylio neu ti di gwylio Somebody Feed Phil? O, lyfo hwnna. Ti di gwylio hwnna? Na, fi ddim. Phil Rosenthal, Mather Gray, Everybody Loves Raymond. Mae fe'n mynd i wledydd gwahanol ond bita'r bwyd lleol. Ie, fi'n lyfo. Hi'n gwylio fe'r ben un, cos dyw Mrs fi ddim yn lyco fe. Ond nes i wneud iddi watch yr un o San Sebastian pwy ddod ar Gwlad y Basg. Oh, amazing hwnna. Mae'n Just pinchos bobl. brilliant. A mae fi just mynd, okay, get it now. Ond mae un yn Morocco yn... Hang on, Morocco... Marrakesh. Yn Marrakesh. O'n i'n meddwl, ddim y ddinas yn Morocco. A oedd e'n bita pen dafad. A ni fel, ti'n meddwl be, rhaid fi fynd na. Si fynd na, a fe'n amazing. Really? Oedd e'n amazing. Heblaw am y gums. Ac llyged. Ooh. O popeth arall, o'n i fel... O popeth arall yn lyflu. Ti'n bod a tafod? O'n i'n lyfr taf. Ie, popeth yn neis. O'n i'n ymwybodol bod hi'n bita. A o'n i'n fel, no, beth o'n cef. Just dant. O'n i'n fel, O, as y gums then. Ych da fi. Ond ges i hwnna ddwyweth, ges i nôl, achos o'n i fel, ti'n mo be, mae hwn yn... Ys dim byd arall anna fe, mae'n jyst yn gygeid fe dan y ddeiar, a wedyn mae'n rhoi i ti. Brilliant. Mae'n answer yn neis. Beth yw'r beth mwyaf awful fi? O, nes i bita llygad pysgodyn unwaith. O, o'n i'n meddwl sy'n rhywun llygad dafod. Na. Llygad pysgodyn. Yeah. Is that not? Ie, na, as in, just... Yeah. Na, oedd fi a Gareth fi mas mewn restaurant eitha posh a ges i bach gormod o wyn. A oedd hi di cael fel y sea bass ma. A the waitress fel, you're not meant to eat the head. Obviously, just bit ar cig. A fi'n credu oedd hi di dweud, nath Gareth fi wedyn mynd, go on, bit ar llygad. A nes i just, oedd e just yn dod mas yn really hawdd a nes i pop fe mewn. A mae'n fel popo yn cig ti. A mae'n afiach, mae'n llawn juices. A mae'n just... So mae'n sy'n disgwyl. Oedd y pobl ar y bwrdd drws nesaf fel yn edrych ar y ni fel sy'n un. Ie, scum. O, hwnna fe. Band for life. Ie. So, Gareth, ydw i'n mynd i trio neilo ti lawr am un pryd o'r blentyndod, neu ydy just generally... Oh, no, well, no, fi gweud na, cos fi'n cofio yr holl beth yma, so tafodau a ola. Ond, pig cheeks, ond yr un, actually, right, ac o'n i ddim yn lyco fer y pryd, oedd ham hocks ar ddy sil, o'n i'n rili lyco cyn ar y sil, dalen, a oedd cywiar yn eitha posh ar y bryd, a neu beef, ac oedd ni wastad yn safio'r beef dripping, a phethau, ond pan oedd ham hock, o'n i'n lyco fe, oedd yn hallt, a stwff, o'n i'n mynd, o na, mae mam di wneud ham hock. Sa'n gwybod os ti'n berwi fe, sa'n gwybod os, neu berwi fe am dipyn neu a roi yna. Oedd yr braster yn really wobbly. Ac, ond oedd hi'n gwneud pasta sos i fynd gyda ga. A tatos o'r ardd a stwff, cos ni yn tyfu stwff yn un, oedd gardd eitha nice, dyn ni pan o'n i'n really fach. Ac, fi'n cofio hwnna, a cofio just pob tro ni'n gweld hwnna, mynd, Wedyn, o'n i'n wedi cael blynydda, a fi'n cofio bod ar llong i Lydaw. My God, David R. Edwards is actually turning in his grave right now. Fi di mention o Gwlad y Basg, a fi di mention o'r Lydaw. There we are. Ond o'n i'n mynd i Lydaw ar y
ar y ferry, cos ni'n mynd am road trip gyda un ffrind i fi. Lawr i Llydaw a lawr i'r cwt Atlantic. Ac oedd dan nhw hwnna. A ni'n meddwl, Frenchie's doing this. I'll kind of have that. So nes I ddewis ham hoc. Ac oedd e'n lush. Oedd e'n really, really nice. A ges I glosod o wyn gwyn gyda gan. OK. So, erbyn hyn, that's what I want to eat. Tymod. Ond dwi'n man beth wneud yr agor. Yn gutted. Achos ti'n casau y gymaint. Ac double whammy. Os oedd hi'n neud bloody rice pudding ar ôl. The most unpredictable rice pudding person. Fi'n off for life rice pudding. Weithiau oedd yn really galed. Weithiau oedd yn really sloppy. Oedd wastad croen ar ei dopau. Ond weithiau, na, just unwaith. Oedd wedi clywed bod e'n syniad da rhoi halen yn y rice pudding ac oedd e'n bloody awful. Gareth, you're pressing the right buttons fan hyn. Fi'n credu bod ni wedi trafod hwn gyda Hannah Jarman fi'n meddwl. Lot of rice pudding chat. Dweud bod pudding rice yn un o'r pryder na sy'n atgoffa hi o hyn a hyn, beth bynnag. Ond fes ni'n dweud, hwnna yw'r pryd sy'n atgoffa fi o mynd yn dod. Yeah. A fel ti, y man byth yn cael yn iawn, ond I think hwnna sy'n atgoffa fi, achos bod o fel cacen, neu oedd e bach yn rhy galed, a fes ni'n rhoi llath yn fe. A wedyn, oedd e wastad yn flasus, ond byth yn cael yn iawn sy'n mwy doniol wedyn. Ond fi'n cofio un trwy'n oedd mam gi Caerdydd fi'n neud pudding rice amazing. Ond oedd mam gi Aberteifi, oedd hi fel, you have to match this, you know. Mae'n neud e. A nath hi soak ar rice am ages. A wnaeth hi roi halen yn nhw. Fel nes ti dweud. A oedd e'n disgusting. A nes i dweud wrth hi bod yn disgusting. A fi'n credu oedd fel, mae rhaid i up on game. Ni eisiau bod y best grandparents. Yeah. Absolutely not. Sorry mam gi. Drian. Just didn't get it. I mean, I'm all for rhoi bach o halen mewn rhywbeth melys. Good. Ond fi ddim yn meddwl nath mam rhoi siwgr yn hwn. A mae rhaid i rhoi siwgr mewn pudding rice. Ac i fi, oedd rhaid fi rhoi massive llwyed o jam yn y fe bob tro. Cos mae hwnna'n lyflu. Tymod, ond oedd e mor unpredictable fel oh my god, beth mae'r pudding rice mae'n mynd I fod fel. So, yeah, dyna'r two-course meal. Yeah, mae'n fine. Yeah, nice. Sy'n gweud mae'n fine, fi'n cael mae'n debyg iawn I lot o pryder. Ti'n ddim yn edrych mlaen I gael nhw. A wedyn, pan ti'n methu cael nhw ragor, neu pan ti'n fel, actually, ti'n meddwl oedd ni'n gallu... Na, ti'n dweud sy'n noffi fe. So, it's kind of like, oh, god. Os gen ti unrhyw bryd fel yna? Ti'n rhaid fanc, anyway. John Blentyn? Na, dim really. Na, Ta'n meddwl. Na. Na, o bwyd ti gyd. O ti'n cael avocados pan ti'n iawn? O'n i'n cael avocados. Oedd avocado nes fi adael ysgol. O'n i'n dweud o hefyd. O'n i'n cael ei band ar own. Bob wythnos ni'n siarad. Courgettes, what's that? Broccoli, what's that? Tender stem broccoli, get out. Oh yeah, ond mae hwnna'n rhywbeth newydd yn diwedd. Mae'n eitha newydd. Ydy. Pat o datblygu nath rhoi tender stem broccoli fi am tro cynta. Efe? Yeah. Ti'n meddwl bod yn registered trademark? Ydy ma fe, apparently. Pink lady. Yeah. Oh, di pink lady, oh! Ydy, yeah. Big apple, they wanna. Okay, wel, fi'n... na, efo pink lady... Yeah, fi yn licio pink ladies, though. That's how we get Ac, ond trwy'n prynu si pink ladies, ond oedd ddim cystal ar gweddill. So if you're going to copyright something, you may as well have it consistent. Yeah. Now, I'm all for a bit of variety, ond os chi'n mynd I copyright y pethau, fi'n moyn dda tasto, ti'n modd? Goffa cynnal y safon. Ie, mae fel mynd I McDonald's. Chi ddim eisiau, gofyn am filet o fish, a mae'n tasto fel chicken nuggets. Fi ddim yn mynd os, fi'n mynd I bwyty lleol, neu un o'i bwyty posh lleol, a mae bach yn wahanol I drwetha nes I ordro fe. No, chi di datblygu tipyn bach. Yeah. So hwnna'n bwytau posh lleol, that's a really, hwnna'n good segue. Fi'n meddwl amdano chi, boys. Fel bod ti wedi gwneud hwn o blaen. Ar hyn o bryd, a ddim gwybod pryd wneud y podcast mae'n mynd allan, ond ti'n cyflwyno ar Radio Sydd ar hyn o bryd? O, Radio Sydd a Diff Radio. A Diff Radio. So fi'n neud Saesneg ar Diff Radio a Cymraeg ar
A radio sydd yr un music yw e. Pa'n sy'n well gen ti? Os fi'n cael Mae'r ddau yn really nice, cos fi jyst yn... Right, gan bod fi'n DJ, a fi'n really lyco'r ffaith bod fi'n really enjoy y ffaith bod fi yn actually gallu neud bych arian ma, so chwarae recordio mewn bars a clubs a pethau, ac mewn partïon. Ond fi'n treta wneud radio fel fi jyst yn mynd i chwarae beth fi moyn. A fi'n chwarae music eitha araf, eitha chill, eitha canol y bore. So fi'n just dim ots, ti'n modd iaith. Fe fel wedys, fi'n berson ddwyieithog. Sorry Gareth, ble mae coffi fi? Nes I ennill bag o coffi. Oh shit, o'n i'n mynd i ddod efo lawr I ti. Wedys ti gyd I gadw'r coffi. Dones I weid, ond, you know, I need them really mad. Well, I forgot, cos fi gyd I fe, cos... Fi actually ddim eisiau. Na, mae'n rhywun nawr, so I ruined it. Oh, Dewi, yeah. Mae'n pudding. Nes I ennill bag o coffi ar rhaglen Gareth. Ar radio sydd? Ie, wythnos diwetha, na ni... Dim os bryd problem Gwrandewch. Wythnos diwetha oedd. Enw'r sioe yw Esperanza, ac fi'n really licio coffi, right? A fi'n cael coffi wedi... Beth chi'n gael o fe pryd maen nhw'n damon e bobl? Wel, delifron a'r anodd. Anfon atoch chi. Ie, alright. Fi'n cael coffi wedi anfon bob wythnos gan packed coffi, okay, plug bach. Ac oedd dyn nhw coffi o Columbia yn nhw Esperanza. Nes I waid wrth, mae dwi'n nabod un person sy'n gweithio iddyn nhw. Sy'n dweud, I do a club night, fi'n neud raglen radio o'r nhw Esperanza. Falle dylwn ni'n neud collab. Ond oedd e danfon 4 pack o beans I fi, far coffee. I'm like, great. So, yeah. So, if yma sut ti'n cael pethau am ddim, cos ni angen dechrau ni hwn. Just Blwyddyn ddim. Just enwi cwmnïaeth tan bod nhw'n angen stuff. Absolutely. Wel, namrach chi gysylltu gyda nhw. Gei, ni'n neud y thing ma. T'mod, actually, good thing, na ni bod yn siarad am awful yn y bit diwetha. Pryd ar Dafod yw enw'r sioe yma. Gallai cael bach o Dafod. There we go. Na fe. Ie. A nawn ni gael pobl i nawn ni neud peth am a gael ni pobl i bwyta tafodau. Oh my god, ti'n neud hwnna? Na ni'n neud her, a mae'r tafodau mynd mwy extreme wrth ymwneud ymlaen. Be fel prynu tafodau panda. Wel, ti'n cael? Ei, nes, bod chi'n cael Fred Francis I fewn a bwyta tafod y ddroig. Gei, sy'n rhaid I fe? Iaith. Bang. And then, byddai'n rhaid neud mwy o'r oglenni byth to. O na, ond, na gei ti'r ffuck off. I would... Okay, ti'n mynd bit of a coffee? Na, mae gen fi pods fi'n awful. Fi'n gwybod. I'm awful, one of those. Nes ti roi coffi machine ti? Na, fi roi coffi machine Dewi gan nhw. Yes, os ti'n moyn bunch of coffee beans. So da ni espresso maker. Yeah, nice. Okay, neu ddod yn o'i ti. Gweithio. Okay. Good. Yeah. So, oedden ni actually yn mynd I fynd symud mlaen fanna I ail bryd bwyd. Otherwise, na ni beth orffen, ond fi'n absolutely love o'r sgwrs yma. Ac mae'n actually just yn fel foodie. Foodie nonsense, which I love, you know. Yeah. Dewi, gyd I fynd am that. Ta waith, pan wyt ti yn mynd mas I ddathlu am bo bynnag reswm Gareth Potter, ble yw y lle? Okay, wel gethon ni penwythnos briliant penwythnos cyn diwetha. Oedd mam yn 89, ac oedd penblwydd priodas fi a Siw yn 20. Felly, nath ni gweud, mam, ar ei penblwydd I, drych yn ni'n dathlu penblwydd priodas ni, actually ar dy penblwydd di. So, ethon ni curado, sy'n excellent. A fi'n lyfo curado, cos mae'n ba sy'n just odro bwyd. A mae'n pinchos sy'n wahanol well, mae'n sort of gwahanol I tapas, same but different. So, ethon ni fyna. A gan bod brawd fi, mab arall fy mam, mae wedi bod yn mynd I San Sebastian lot. Ac mae fy nisi hefyd, oedd hi newydd cyrraedd San Sebastian, ac o'n i'n just yn gwneud family WhatsApp, o'n i'n bwyta pinchos. Ac oedd e'n lush. So fi'n real cymryd curado, cos gwyn, neu cwrw, neu sherries, cheredd, a wedyn mae deli dyn nhw hefyd, so ti'n mynd y pethau adra gyda ti, sy'n gret. Mae fe'n mwt gyda nhw. Ie, a mae yn fusnes Cymraeg hefyd.
sister restaurant of rhywle yn Aberystwyth? Odra Cymida. Fi wedi bod i... a fi wedi bod yn... Ydy dal i fod yna yn Aberystwyth, cos mae dyn nhw un yn Arbeth hefyd. Fi'n eitha siŵr bod e'n Aberystwyth. O, fi wedi bod yn gyd, cos fi'n lyfo fe. A mae yna rhyw deimlad o, ti'n decent tapas bars yn Sbaen, a fi'n dwlu ar Sbaen. Ti'n So fi'n rili licio curado, ond y diwrnod wedyn, oedd ym mrawd eisiau mynd allan, cos oedd e ffili dod ar y disadwn. So, ethon ni i'r Heathcock. A fi'n rili licio'r Heathcock, cos mae'n pub, a mae'n ei bwyd, sort of, restaurant bwyd. Ond, o'n i'n really sal yn ddiweddar. Wel, cwpl o flynyddoedd yn ôl, ac o'n i yn Felindra, a yn cael cancer treatment. Ond pan ni'n cael, dim pan ni'n cael chemo, cos oedd nhw'n horrible. Ond ar ôl radiotherapy, bydde mrawd i'n pigo fi lan, a byddwn ni'n mynd am beint i'r Heathcock a cael bar snacks. Ac a wedyn, so mae hwnna'n kind of go-to local restaurant, cos fi'n byw yn Tyllgoed, mae'n £5 taxi ride adre. Mae'n slightly drud, ond dim quite mor ddrud a mynd i Michelin star restaurant yn Pontcanna. Fi'n gwybod. Ti'n gwybod fi ddim wedi cael bwyd yn Heathcock, ond fi wedi bod mewn a wedi bod yn llawn. Cer. Os ti'n moyn mynd a baint rhyw bryd, and we'll get some pig's cheeks on the go and triple cooked chips. Ydy Dewin cael dod? Deddod? Brilliant. Lovely. No ni TikTok. Fath o beth yw'r bar snacks yn yr Heathcock? Bar snacks posh? Ydw fel stuff fel un? Not this good though, no? You like plato, Welsh rarebit, really posh. Nice. Sourdough, blah, blah, blah. Nice. Neu triple cooked chips, really great. Pig's cheeks. So kind of pub tapas, really. Yeah. So I love it, yeah. Ond fi wedi bod mas yn yr ardd yn yr haf, mae'n really lovely. So ti'n cael beers a ti'n cael amser really lovely. A mae'n eitha informal, so ti'n siarad gyda pobl o gwmpas. Mae'r ardd yn really nice. A wedyn, mae yna sort of white tablecloth kind of bit more posh yn y restaurant section, lle maen nhw'n gwneud prydoedd brill. Mae'n greu. Mae da fi ffrind o California, Cal. O'n i'n edrych o'n ei chi. Handy name. Cal from California. Mae'n actually Canadian. Canadian Cal from California. Ac mae hi yn gweithio yn LA, yn y film industry. Ac o'n i'n edrych o'n ei chi, oedd yn drafn yn ei ffilm. Nawr, pob tro mae yn Ewrop, erbyn hyn, mae'n dod off y plane yn Heathrow, do lan, cael cab neu rhywbeth, lan i Gaerdydd, a dod mas am bryd o fwyd gyda. It's great to have these people. Yeah. Nice. Ond mae hi'n gweithio yn like Hollywood movies, so mae'n wedi designo, neu hi oedd y set decorator ar y cyfres diweddara o The Morning Show ar Apple TV Plus. A fi'n really licio hwnna. Oh, you're doing that? Amazing! Ac yn gweud, hey, it's really boring. You know, I just couldn't get any other work. But it's one of my favourite shows. The Jennifer Aniston. A mae'n... Tod, a mae hi'n super cool, cos mae'n dod i weld ni. Yeah. A mae'n gwrth o gael ni dalu. Mae'n love it. I love getting, you know, your Welsh food here. It's really great. I suppose, bod yn bach yn chepach yn LA. Sure fod. Yeah. Probably didn't chepach i actually cael flight a wedyn taxi. Yeah. I was in the air. I'm going, I'm going to gwmpas. I'm going to Prague tomorrow. I got a date. A dwi'n si weld boy in Prague. Brilliant. Am fywyd. Wow. You just want to work in the movies. Yeah. Mae da fi un slight... ni wedi cael 2 leg a bwyd fyna, gred. Fi'n mynd i gofyn neil o un yn ôl awr y munud, ond fi eisiau gofyn i ti hefyd. Fi'n gofyn hwn i bobl sydd wedi byw yng Nghaerdydd, yn wedig pobl sydd wedi byw yma am flynyddoedd. Yeah. Fry-up. Beth yw dy hoff le i fynd am fry-up? Oh. A ti'n gwybod beth fi'n meddwl by fry-up? I know. Fi ddim eisiau mynd i fynd i Pontcanna. Pa i gymryd i Pontcanna?
pa'n i'n mynd i. Tuck in. Heb os o goni bai, tuck in. Tuck in caff. Brilliant os oes hangover dych chi, cerwch chi tuck in. Steddwch lawr, maen nhw'n really nice. Mae'r coffi'n pretty good, mae'n really gryf. Mae'n like, wow! Maen nhw'n Turkish fi'n meddwl. Pobl sy'n... Ond, mae'r bwyd yn brilliant. Dwi ddim posh. Ond mae'n loads o'n fe. A mae chips gyda fe. Yes. Chips am frecwast. Fantastic. Mae'n dibynnu pa bryd ti'n cael, achos falle gyda chips mwy tew neu'r chips tenner. Tim fries. Ti'n os ti'n cael y burger, ti'n cael ei tenner. Ti'n cael breakfast. Na, brecwast. Chunky chips. Os fi'n mynd yn ffrai, fi'n cael brecwast. All day breakfast. All day long. Mae'n rhaid i gyda'n gyda ar tuck-in. Tuck-in yn amazing. Mae'n great. A mae'n tuck-in Whitchurch Road Oes, ie. Sydd ddim quite cystal, ond mae'n alright os chi'n aros i 100,000 agor. A mae hefyd, mae jyst y deco mwyaf trafodiadol gyda nhw. Yeah. Ti'n modd, bricks. Yeah. Papur wal bricks. Papur wal bricks. O'n i'n ofyn mewn bod papur wal bricks yn well cool pan ydyn kid. I want that. Ond erbyn i ti'n meddwl, mae'n charming. Ond mae'r sort of Turkish things o gwmpas, dwi ddim yn Turkish restaurants o gwbl. Yeah. So mae'n ni neil o ti lawr am un lle. Fi'n mynd i feddwl, Corrado sounds like... Fydden ni'n mynd i Corrado, fi'n gwybod, mae'n lyflu. Yeah. Mae Heathcock hefyd yn swnio fel y lle yn enwedig o y cyfnod yna yn dyfywyd ti'n sael. A falle yn meddwl mwy, fi'n mynd gwybod. Datgofion o'r lle. Dwi wedi bod i'r... Dyna'r ddau bwyty fi wedi bod i mwyaf. Ac mae'r ddau yn eitha hawdd i gyrraedd o TV. Bod Curad mynd mewn i dre, ond fi'n gallu dal ar bws 60. Tu allan TV, mynd holl ffordd lawr. Oedd e'n arfer stopio reit tu allan. Ond am rhaid ti fynd i'r bloody bus station newydd. Ond, i gyrraedd nôl, mae yn stopio tu allan. Yeah. So fi gallu edrych ar y Cardiff bus app, which is quite good. Bod fi'n cysau Cardiff bus weithiau. Fysa slap yn o weithiau. Ond, no, mae Cardiff bus yn aros reit tu allan i Curado. Yeah. So, ti'n mwyn, bod ti wedi gwario 80 quid ar bwyd a diod, a llawer gormod ohono fe. Curado, mae'n rhywbeth amdano fe. Fi'n mynd ar ben y hunan hefyd. Wyt ti'n mynd ar ben dy hunan? Fi wedi bod heibio ben fy hunan, ond yna weithio ti be fi'n neud a be newn ni'n neud fi yn Ngwraig. Yw ar y nos Wener, rhyw nos Wener, en i mewn i dre, en i fynd i Corrado, en i fynd i Tŷ Caws, en i fynd i La Pantera, cyn mis Tachwedd yn amlwg. A na ni just fynd ar small plate crawl. A gwario lot mwy na byddwn ni'n gwario pryd y bwyd neis, ond... San Sebastian Caerdydd. It's Cardiff tapas. Wicked, mae hwnna'n great idea. In fact, good idea next payday, na beth fi'n mynd i wneud. Allai ofyn cyngor i chi'ch quick, achos fi erioed i bod am tapas, ond fi yn mynd am tapas nos fory. Le ti'n mynd? Bar 44. Nice, really nice. Yeah, good shout. So mae ymrawd i adre, so mae fi a dau ymrawd i ni a tair cariad hefyd. Mae gen ti dair cariad? Mae gen i dair cariad, mae gen ymrawd i ddwy a mae gen ymrawd arall 6. So ni gyd yn mynd i bar 44. Yeah, class. Ni'n mynd i tret yna. Bar 44 girlfriends. Yeah, well, yeah. Mae fel rhyw stori beiblaidd. Okay. Na, mae'na 6 o'n ni yn mynd i bar 44 fori a fi ddim yn gwybod beth i gael a beth i wneud. Just fi ddim yn fwy tapas. Yeah. Just, Sa'n i bod o blaen. Okay, mae'n rhaid i gael patatas bravas. Iawn. Sef tatws braf. Iawn. Hapus i gael ymlaen. Beth o'n i sôn am tapas? Ie, mae'n iawn. Pwnc. Dewi dechrau sôn am tapas a wedyn gys ti coffin fit, which means na ni symud ymlaen. It's back! Rhaid gofyn bod ti ddim yn cyrraedd y diwedd. Let's get it done quick. Ond croquetas, bys o'n i'n cael. Mae rhaid i fi gael croquetas. Mae fel mashed potato gyda falle caws neu ham tu fewn iddo fe. A mae'n deep fried. Ac ti'n cael 2 neu 3 o nhw ar y plat. A mae'n lovely. Na fe. Mae textures, blas, really good.
Byddai'n edrych o real pro nos fory nawr. Ti'n meddwl beth mae bach fel yw? Ti'n meddwl potato smileys? Yeah. This is... Dwi'n gael Sbaen i gyn cysau fi right now. Potato smileys yw'n bach o ham. Oh, yeah. Ma, yeah. As in genuine. Yeah. Neis. Fel, ond maen nhw fel, o na, mae'n posh. Yeah. Ond i bobl Sbeinig, pobl dwi ddim yn posh. Na, mae hwnna just probably snack nhw, ynddo fe? Iawn, bach mashed potato rolls yn nhw. Bach o gaws, bach o ham, dyn. Yeah. Okay. O, na fe, fori allai bod yn edrych yna a load of the table. Ond os ti'n gweld i bergo ham de beiota, neu beth bynnag yw e, ti'n fel, na, mae'n iachab i hwnna, so beth ti'n nawr, beth ti'n mynd yna, fel. That's actually almond fed. Checo hwnna, fi'n meddwl ddim siwrs to almond neu rhyw frei yna, like efo. Crucially, bydd nhw ddim yn gwybod. Bydd y pimp fi efo ddim yn gwybod. Cool. So, bydd e'n ffain. Good. Ys gweud e. Ti'n barod i fynd? Yeah. Diolch yn fawr i chi. Bach yn sych, nhw. One more, though. Suit me, they're good. Right, so, ni wedi cael Grado. Fi lyfo Curado. Grado. Yeah, mae'n great. Ond mae baffo i ffôn rhaid dda hefyd. Mae'n rhaid o'r god. Maen nhw, gyferbyn. Yn ei tiny rebel ar y ffordd? A mae'n dweud rebel ffo. A, wyt ti wedi bod i Asador? Do. O, rwy'n dy gornel. Yeah, Asador bod ffo. Mae'n rhan o'r yr un bobl sy'n redig bad. Cyn o di seal fyna, neis. Wedi e? Really, mae'n really drud na. Ond fi wedi cael steak gore fi wedi cael mewn fyna. Amazing. Bydden nhw'n ex-dairy cows. Alright, So okay. maen nhw fel, nhw'n defnyddio hen fichod. Okay. Gwartheg. Mae bichod yna. A mae'n dod nhw reit lan o Sbaen, o de Sbaen. Wow, I don't know. Well. that's what they tell you. Wel, de Sbaen. Fferm yn Cymru yn Sbaen. So, yeah. Fi wedi cael chat really da am bwyd Caerdydd fyna, lovely. Really, ni eisiau, fyny yn gofyn o lle ti'n dod i'r restaurant, ond ti wedi byw fan hyn ers rhan wyth Yeah, o bywyd so fi'n gweud, well, I'm from Cardiff. Tymod, ond eto, prif fi yn siarad Saesneg, fi just yn mynd yn very valleys. Okay. Yeah, ac hyd yn oed os fi'n trio bod yn posh, fi jyst yn sôn fel bod fi'n dod o gogledd, dros y mynydd o Gaerdydd. Sy'n ffain, tymod. So os fi gwrando i rhaglen radio Saesneg ti, Yeah. ti'n valleys. Well, A wedyn, neu ti'n mynd bach yn fi'n trio neutral. bod bach yn posh, cos Ti'n mynd yn RP, nag ti? Ti fel? I don't talk like that, no. I can if you want me to. No, I just talk like that. It's kind of plain, very easy to understand. Ond fi'n rhan yn ôl yn y fi, gweud i'r valleys. Yeah. But not quite mirth about. Na. Neu, beth bynnag, tymod. Yeah, a nes i wario gymaint o amser fi fel actor a cael yn casto mewn rhannau Cymreig. And you always like, you want to talk like that? What do you want? Do you want more Swansea? Or do you want more Cardiff? Or, you know, or do you want me to do North Wales? No. A fi'n really licio wneud lleisiau, anyway. A fi'n wneud lleisiau, mae Mrs fi yn cerdded cwn. Ac fi'n wneud lleisiau nhw gyd. Mae Ralph, Chihuahua ni, oh, Mommy, talk like that, man. Come on, Mommy. Do that for me. Daddy's not giving me no treats, man. So dyna sut mae Chihuahua fi'n... Ond ni wedi bod yn... Ti'n nabod Bobby, right? Mae Bobby, ci Sarah a Sean, right? Sarah Lloyd a Sean, right? A mae rhyw o'r gogledd. A mae Bobby'n siarad bod hwn. Ond cael Bobby siarad Saesneg gyda Sue. Hey, Mrs. Potter, it's really nice to see you, yeah? Can I jump up on you? Oh, I really like Ralph, the Chihuahua. He's my new best friend, yeah? So, mae e'n galw graifin Mrs. Potter. Yeah. A mae e'n really... Edward yn enthusiastic iawn. Mae e'n barchus iawn. Da iawn. Yeah. Da iawn, Bobby. So, yeah. Sôn am a Kenyon, dyw hwn ddim yn link, sorry. Ydych chi wedi gweld cyfres newydd? Ti'n ma be, fuck it. Ydych chi wedi gweld cyfres newydd gyda Eve Miles ar Do, BBC? the guest. Do. The guest. Hwna. Mae'n... I'm really reswm, di really piss fi off, achos mae just a Kenyon all over the show. Ma nhw braidd. Ond fi'n gwybod hefyd bod... Fi wedi gwylio'r un ar S4C. Na, ddim yn S4C, sorry. Na, os yna un Cymraeg?
Dim o hwnna, na. Nath i'n neud un dydd mercher, hapus nhw. Ie, un bore mercher a Keeping Faith. Sorry, na, mae hwnna'n hodlofain. Mae hwnna'n hodlofain. Yr un fi'n meddwl am y golau dŵr. Y golau dŵr. Os ydych gweld na, any good? Mae hwnna, fi wedi watch Pennod. Mae'n dda iawn, ond mae fe'n un sy'n Gymraeg ac yn Saesneg. Okay. Mae gen fi'r thing ma fi'n meddwl ddylen ni fod yn just neud pethau'n Gymraeg a cael yr hyder. No, fi'n cytuno gyda ti. Ti'n gweld cleddau, right? Yeah. Cleddau are the one that got away. Yeah. O'n i'n gwylio, nes i wylio cleddau, o'n i'n meddwl, pretty good, ti'n modd, a nice twists yn y fe, gyda sgwenni'n reit dda, ac yna, oedd e just y fath beth ni'n mwyn gwylio. Ond wedyn, am ryw reswm, nes i'n gwylio pob episode Cymraeg. So nes i dechrau gwylio fe yn Saesneg. Ac oedd loads o Saesneg yn yr un Cymraeg sy'n eitha naturiol i fi, cos, ti'n modd, ni Cymru Cymraeg yn ni'n byw lot o bywyd yn ni, a trwy gyfrwng y Saesneg i ni ddwyieithog. Dyw hwnna ddim yn bodro fi'r gwbl. Mae'n bodro rai pobl sy'n licio trafod pethau fel yna. Gormod Saesneg ar S4C. Ond wedyn, ti'n does dim digon Cymraeg ar BBC Wales. I'm telling you, oedd na ddim Cymraeg o bloody gwbl. Ac oedd hwnna really pyso fi off, a fi'n meddwl bod nhw wedi colli cyfle fyna. So, am hwnna... So, beth o'n i'n sôn, oedd, right, mae'r cast yn great. Cast really da. Ond mae'r stori yn based yn, ti'n bod... Cyfyrddin. Rhywle rhwng cyfyrddin. Mae'n kind of nondescript rhywle made up. A wedyn mae gen ti ni fod credu bod Mark Lewis Jones o'r ardal yna gyda acen fel yna. A dwi ddim byd nerbyn fe, ond fe sydd wedi cael ei casto, achos fi'n gwybod pam fydden nhw wedi casto fe, a pam fydden nhw wedi casto Nia Roberts, a pam fydden nhw wedi casto, ti'n mynd yr actorion Thomas Harris yna. Achos maen nhw'n gwybod, maen nhw yn mynd i apelio at gynulleidfa. Yn Saesneg, maen nhw'n swnio'n ffain sydd o fod. Ond yn Gymraeg, mae'n mor amlwg, a dim just fe, mae na fel actorion random eraill sy'n amlwg yn bobl o'r gogledd yn trio wneud acen de, ond acen de cyfyrddin ish. A dwi ddim yn issue, ond fi'n ffeind... Sorry, mae hwn ni symud o fwyd fan hyn. Do, yn llwy. No, mae'n alright, cos... No, ni sôn am, sut mae cwn yn siarad. Fel Bobby, Mrs Potter. Yeah. Wwsiad yna agos. Barn. Mae pobl o'r de yn gallu gwneud acen gog yn well na mae gogs yn gallu gwneud acen de. Fi'n eitha good gyda'r gog accent, ond wi yn meddwl pan ni'n blentyn bach, oedd ffrind mam o Langefni, tro ni'n gwrando ar sut i ddeud e, a wedi mynd trwy yr system ysgolion Cymraeg yn y Cymoedd, yn edrych na'n Gaerdydd. Fi'n meddwl yn y 60s, early 70s, oedd y thrawn yn dod o dros lle i gyd. O'r gorllewin, o'r gogledd, ac, ti'n ond dwi'n... So, o'n i wasn't gwrando pan pobl yn siarad. Ti'n os chi moyn wneud Carl Parry Jones, mae rai chi siarad Cymraeg gyda geiriau gogleddol, ond rhoi Scouse accent arno. And that isn't my impression of Carl Parry Jones, ond os chi moyn wneud clywed, chi'n wneud hwnna. I don't know, ond o'n i yn Sioe Theatr yn Llundain yn chwarae North Walian i waith, ac oedd yn brill. Ond, o'n i'n eitha hyderus yna, fe'n eisiau steddod yr urdd, ac o'n i'n gwneud darn allan o un o sol y leiad. A fi a ffrind fi o Aberdar, me from Caerphilly, him from Aberdar, we beat all the gogs. Da iawn. Yn neud acen Bethesda. Yn neud acen Bethesda. Excellent. Ac o'n i'n really proud o hwnna. Ac o'n i'n meddwl, alright, allai'n neud accents. Ond fe mae accents yn gallu bod yn real downfall gyda actors anyway. Yr un gweitha erioed, ond yr un gweitha erioed a fi'n ffili gwe, a mae'n un o hoff actorion fi, a mae'n un hoff actor, cyn loads o bobl. Steve Graham yn trio wneud acen Cymraeg, o Gymreig. Yn y program na... White House Farm. O'n i ffili gwylio fe. Ond I wylio Steve Graham mewn unrhyw beth, ond fe mor ofnadw, ac o'n i'n meddwl, he's a Scouser, why didn't he do a gog accent? They can still call him Taff. Ti'n gwybod, pan oedd
even hw Dafydd yn neud thing am y post office, nath e ddim oedd ei gymeriad e o Langefni. Ond, mi nath e just cadw accent ei hunan a gadael ei gwirionedd y cymeriad ddod trwyddo. And that was great. I think even who David yn absolutely stunning yn y thing na am y post office. Ac oedd Stephen Graham yn absolutely shit am y thing so am y psycho farm yna. Sorry Stephen, os ti'n gwrando. Mae Stephen yn gwybod bod fi'n edmygu fe fel actor gymaint. And, you know, he's a working class actor, and I love that. A beth yw, ar ôl hwnna, ti'n nath gyrfa fe just orffen. So, nath em wneud mwy. Dim di ennill, dim byd ers hynny, so, No. really, Yeah. a warning to you all. Peidwch wneud. Neu, os chi yn neud Dodge Welsh Jackson, chi'n mynd i ennill Academy Award. Right, well ni symud ymlaen i priola ti, Gareth. Dy bryd, unrhyw bryd, beth ti'n offi coginio yn ystod yr wythnos? Okay, o'n i'n meddwl na, mae'n newid, fi'n mynd trwy phases. Dros yr haf, o'n i'n trio mas salads o'n i wedi ffind o'r TikTok. Lovely. Joio TikTok. You know, it's like chop a pethau lan, stick them in, ooh, sorry, dwi'n meddwl hwnna, right, t'mod, you know, preserved lemons a chickpeas, and really, oh, great. Really look up pethau fresh fel nawr mae'r hydref wedi dod, bit of roasted vegetables, t'mod, mae'r ffennel allan right nawr, a gathon ni ffennel a root vegetables. Fi'n really, o'n i'n llysieuedd am flynyddoedd a blynyddoedd. So, yn ei defnyddio llysiau fel massive part, 2/3 o'r pryd, siwr fod. Ond fi'n really lyco bwyd Thai. Okay? House food. Sorry? House food. House food. Yn y tŷ. Houses food. Yeah, Na i cwcio bwyd. Nazin. Bwyd Thai. Bwyd Thai. Oh! Houses. See what you done there? Clever. Back Diolch yn on, fawr. yeah, nôl ar y puns. Yeah, sorry for that. Ddwy- Carry on. Bwyd Thai. Excellent. Bwyd Thai. Ar y Thai house. It's much missed restaurant. Bwyd Thai. Restaurants. Nath nhw'n dweud hwnna? Nes di dweud hwnna? Nes i gweud bwyd Thai. Bwyd Thai. Ond yn y tŷ, na fi'n... Sorry, Gareth. I'll do them curries. Cyn dod mas mae heno, sa'n i bit o eto, nes i wneud mas mewn curry. Sef southern curry gyda tatws ynddo. A dwi'n mynd nôl am hwnna, pan gyrraedd i adre. A fi'n lyco... Yn ystod lockdown, nes i'n really obsessed amdano fe, ond es i Thailand pan o'n i yn 24, dwi'n meddwl, mwy na hanner bywyd yn ôl. In late 80s, early 90s, nes i dechrau mynd i Thailand fel backpacker. A fi dal mynd na fel posh get nawr. Hotels nawr, mwy na backpacking. Yeah, weithiau, mae'r mis yn gweud, well, we're leaving here tomorrow. Yeah, we gotta go. Have you booked anywhere? No. Mae dal bach o backpacking yn fi. Yeah. That's only cost £3. Oh. Ond, na. So, ond oedd y bwyd yn anhygoel. A'r reswm es i Thailand, o'n i'n byw yn Llundain yn yr 80au, ac o'n y bwyd ti rown y gornel, o ti'n cael mynd â cwrdd un yna, ac nathon ni ffrindiau gyda'r waiters i gyd, ac o'n nhw'n hilarious, ac o'n i'n pisgach i'n lle, a bwyd, oedd absolute dim syniad yn ei beth oedd yn mynd i tosto fel, ac o'n nhw oedd y bob yn mor neis, oedd y bwyd mor flasus, a mor wahanol un o'r beth o'n i wedi bod o'r blaen. Na, un tro, nathon ni just said, fi a ffrind fi edrych ar ein gilydd, but let's go to Thailand. So, ethon ni Thailand, a trafeilu gwmpas yn gwbl o fisoedd, ac oedd yn amazing. O'n i wedi bod i Paris o'r blaen, ond i braidd ddim wedi bod tramor, ac oedd yn absolutely amazing. Wi'n mynd nôl, pryd bynnag fi'n gallu. So, yeah, a pryd, ond, es i Cambodia unwaith, ac o'n i ddim yn really reito bwyd Cambodia, yn ymwedig, oedd ddim cystal ar Thailand, y pryd
gorau dwi rioed i gael, oedd e yn Cambodia. Oedd nhw just basically dod a crancod allan o'r môr, sticio nhw mewn wok, ac oedd yr hen fenyw yma, babi mewn un llaw, wok yn y llaw arall, ac oedd e'n New Year's Day, oedd e'n ddydd calan, ac oedd y beers really cryf, fel stout beers, o'n i'n efo draina, o'n i'n ystod yna, o'n i'n bod yn parti nos yn cyn, ac oedd yn bwyd amazing. A wedyn, chydig o flynyddoedd wedyn, o'n i'n gwylio Rick Stein in South East Asia, ac oedd yn union yr un lle. Like, really dreadful, na dim dreadful, na, oedd e ddim yn posh o gwbl, ond oedd just ar ochr y môr, ac oedd yn family business, a dyma Rick Stein yn gweud, when I eat food, this is what I want to eat. So, sorry, ond mae'r bwyd o'r ardal yna yn y byd, just mor ddiddorol, a wy'n trio cwcio fan ti, a wy'n, oedd arfer bod siop yn ei mynd i, ac nhw'n nabod fi mewn yn gweud, you want this. So, fi'n mynd am cynhwysion, fi'n cwcio pethau fel yna. Ond i'n afon pastes yn hunan, ond styfu ddim yr amser yn pastes. So fydde ti yn dweud Thai curry o fath, unrhyw fath, generally... Wel, wedi gwneud mas yma nawr, mae curry coch ond hefyd fi'n somtam, sef salad, when mynd nôl at salad, o'n i'n gwneud, mae somtam salad yn brilliant, cos mae'n eitha fiery, ac mae yna cymysgedd o, mae'n eitha melys, salty, ac yn chili. Mae'n spicy iawn hefyd. Rhywbeth i cicio anwyd. A neu rhywbeth i fwyta gyda cwrw oer hefyd. Mae'r blasau yn reina mor complex. A wy'n neud take yn un arno fe, ond mae'n great. A fi wedi cael high-end bwyd yn Bangkok, fi wedi cael ond y lle yma yn Cambodia. Cambodia. Yn hygoel. Mae pobl jyst yn ond fi'n dwlu ar llefydd sy'n gen rhyw fath o food culture. Ond ti'n gwybod yr pryd yn Cambodia, hwnna union un peth a ham hoc adre ti. Ydy. Ond mae yna fam arall ar draws y byd. Dyna be maen nhw'n coginio. Yn sicr, a ti just eisiau cwtio nhw, ti'n mynd, that was amazing! And you guys in this rundown little shack. O'n i'n gael fe'n crab shack, ac yn i'n cael rhywun mlaen mynd nôl iddo. Ond yr un, ar New Year's Day, ta'n cofio pa flwyddyn, ond oedd y New Year's Day, yn di bod yn parti nos yn cyn, ac oedd eistedd fyna, and just yn bwyta'r thing, and I gofio fe'n beth. A wedyn, validation, pan oedd Rick Stein yn eistedd yn union yr un lle, I mean, this is what I want to eat. This is probably one of the best crabs I've ever had. And going, been there, and it cost threepence. So fi'n trial replicate hwnna adre. Dwi'n beth yn neud rhywun peth, a dwi'n just ti... Ond neith ddim, achos bod ti ddim yna, a bod ti ddim yn y sefyllfa yna, ti ddim ar bach o hangover na oedd gen ti ar ddydd galan. A ti ddim yn yr un tymheredd, diwedd ddim yn mynd i fod yr un peth. Ond just ddim lot o sort of, ond fi'n mynd adre nawr, fi'n mynd i cael mas yma yn curry, and it's going to be good. Hyfryd. Fi'n hapus i weid taw mas yma yn curry neu bwyd Thai. Achos fi'n teimlo fel, os ni'n gofyn ti enw un, it's going to be too much. So, bwyd Thai. Bwyd Thai. Pan y pobl yn dod draw, na neud rhyw load of side dishes hefyd, a bwyta family style, so salad, soup, curry, a falle ribs hefyd. Okay, fine. Yn syniad o gwledd. Ond heno, os ti'n neud gwledd, ond heno, yn ystod wythnos, na neud curry. Class. A bydd yn lush. Yn syniad hyfryd. Houses food, it is. Bwyd Thai. Nice. So, ni'n gael quick recap. So, the bryd plentynod oedd y ham hoc, the pasty sauce.
A wedyn dy bryd i ddathlu. Gwrandewch. Ond gyda shout-out i Heathcock. ac wrth gwrs Tacin Legends. Ni'n lyfio cael sponsorship gyda nhw. Just brecwas am ddim, fos maen nhw dal i ni. A wedyn y pryd ola dy masaman curry neu bwyd tai. Yeah. Just yr un bwyd. Os oedd ti'n gallu goginio'r crab yna, fysa ti'n neud y bob dydd, fysa ti. Byswn, ond bydd ni ddim yn gallu cael e mas o Roath Park Lake. A sy'n syth mewn i walk. Wel, Gareth, yn really, a genuinely diddorol, achos fi'n food knows, fi'n credu ti'n meddwl, fi'n hoffi siarad am fwy, fi'n hoffi siarad am stuff o hyd. A fi'n neud hwnna ti'n y parc beth bynnag gyda'r cwn. So, mae eisiau neis wneud e kind of officially gyda Dewi. Beth yw'r llais ci Ianto, yn quick? Shwdi boi, llewyr i fi, ac, blimmin ec, mae'r bloody chihuahua yma to. Brilliant. Love that. Yeah, great, fantastic. Ti eisiau gwasgu un o'r botymau? Yeah. That's all right. Hyfryd. Yeah, great. Diolch, Gareth. Diolch yn fawr i ti. Diolch i chi. Nice one. DJ! Gareth Potter. Oedd e'n really nice cael e. Oh no. Mae'n iawn, cael man. Oedd e'n nice cael chat gyda fe. Ti'n disgwyl na, ti? Nes di roi sioc i fi fyna. Yeah. Pryder, really nice. Mae'n pan oedd y weid am yr offal, yr ham hoc. Ti'n meddwl, fi'n licio beth fel yna. Bwydydd, syml, ond falle ddim y bwydydd ti'n really hoffi bit o'r plentyn, ond bwydydd ti'n meddwl amdano. Be ti'n meddwl? Pam ti'n meddwl am blantyndod? Ie, na, ti'n meddwl be, oedd hwnna nes i sôn fyna. Un o'r sgyrus o fi wedi mwynhau mwyaf hyd yn hyn, mae rai fi weid. Achos oedd just, mae Gareth yn ddyn gwybodus iawn. Nid yn unig am fwyd, ond am yr hanes ac am Gymru ac am yr iaith. A nes i fwynhau sgwrsio gyda fe yn fawr iawn. So'r ham hoc a wedyn Gwrandewch, o'n i diochar iawn am y tips. Ie. Bydde fe mas am bryd o fwyd nawr ac gobeithio bydd hwnna'n neis. Ie, a fydde ti shown off a dangos, neu esgus bod ti'n gwybod beth ti'n siarad yna. Ie. A wedyn i bryd unrhyw bryd, wnaeth i really neud lefel lawr ar un, ond ti'n meddwl be, nath o roi lot i ni fyna, a nath ni ddim really... Ti ddim eisiau gwthio weithiau? Mae rhywun yn mwynhau. Hefyd yn peswch lot, so ni'n poeni, ddim eisiau gwthio fo gon, mae drogom ddim yn cyrraedd y diwedd. Ond, ie, lyfli, masaman curry. Just bwyd tai yn gyffredinol. Hyfryd. A nath ni hefyd feddwl, ni angen torri hwn lawr, ond ni wedi cadw rhan fwyaf o hwn mewn, achos oedd e just yn really ddiddorol. Oedd e'n sgwrs gret, a oedd e'n llifo, a nes i, waw. Paint. Paint amdani, newch chi glywed wrthyn ni cyn bo hir. Tra. Ta-ra.